foribó. Montor hákikotor mazé íba luksan goijjé dé, íba ódode parliamentor bútore táiyore luksan goijjé dé, íba zimmadaror bútore táiyore luksan goijjé dé, ekkán state hísabe, uggúa government hísabe, government body hísabe, héçe mone hoilé, military ye control gorók, uite control gorók, ite control gorók, zendilla control óibo uggúa, ham goijjé. Ham goijjé. Dóro, onore manúic uggúare gunda uggúaye gun loiyóre, endilla gorí gun loiyóre de asé, ítare hoódde ki, tui ehón manúic mari féla. Noóile eddúror mazé toré aññí guli mari diyum. Tui manúic mar. Uite zaiyóre manúic maijjé. Toi uite zai manúic maijjé de óite gele automatic íte hosúror dár ói giyé goi. Kiyólla tar foran basaibólla gorók goi mone hoilé, montor tel óiye zan. Yá yó Aung San Suu Kyi honó bála nógoré koumoré, koumoré luksan goijjé. Toi hísabe añáráttu Aung San Suu Kyi re support gorón hoódde yián honó kessú keda nái. Toi ar kessú hotá hoibólla soiyum báiyain, murubbiyain. Borma decór babote, Borma decór mazé beca beci manúic ókkol dóri félaiye. Gotaile añára list faiyí, list sai. Saidde eçe giya nái, Rohingya nái, dóri félaiye de eçe. Te Muhammad Rohingya, Rohingya ezonó dákela nái. Rohingyare de Bormaye dhorar. Kiyólla dhorar buli hoó zadde? Rohingyaye ki nógoré? Rohingyaye hóbare seya maijjé military re. Rohingyaye hóbare seya no maitto buli Rohingyare yó dórito. Toi hóbare seya kiyólla Rohingyaye maijjé, yiánor mazé báfanot aiyé de kiyólla maijjé hóbare seya. Kiyólla buli hoilé Aung San Suu Kyi r party 2015 mazé aái baade Rohingyar koumore honó kessú keda zagat no raké, Rohingyar koume zendilla gorí support goríbo gorók Aung San Suu Kyi re, Aung San Suu Kyi ye support no de, ítarare honó kessú keda mazé no raké. Bolke siyasiti hók hári loi félaiye. Tóile yiánor mazé Rohingyaye Aung San Suu Kyi re kiyólla support goríbo, goríleyó zodi ki mazottu military aiccé ónko, dóri gele military re Rohingyaye ki óibo? Bormat, Rengunor mazé hóbare seya ónko, hóbare seya, hóbare seya. Tóile hóbare seya mazé alhamdulillah Rohingyare no dóre. Toi yiánor mazé añáráttu ekkán báfa foribó de, dec bidec ókkolottu beggúnottu ham goittí. Borma mazé zetará asé, hás gorí de asé, Naypyidaw r ata asé, zetará táke, ítaráttu úñciyar táa foribó. Úñciyar hondilla, tarár loi ham goittí úñciyar táa foribó. Montor wan hoóidde no, taráre zodi ki Bormaye zulum goille, dóille, añáráttu question gorá foribó. Añáráttu abas diya foribó, añárár koum, dóitti kiyólla, maitti kiyólla, loizaiti kiyólla. Añáráttu question gorá foribó. Añárár zimma, añárár hókkor bútore, añárár koum de tálla. Montor añára baáttu tái, Naypyidaw dháke ata asé duredde báiyain zin asé. Hítarare honó kessú keda national policy otóba Rohingyar koumor mosola zin koumottú keda mocuwara gorá foré de asé. Ininor bútore golaiti beci báfa foribó. Kiyólla one information faiba de híyattu onor information neelibo de tálla. Yián ekkán añárálla beca beci important. Montor tarár protection, ódode añára zin bar kúla así, añára beggúnottu báfa foribó, táke tará decór bútore politics zená niki ekkeda bálailla gorí fare, bálailla gorí fare ban koumolla. Toi yián, toi arekkán murubbiyain babbayain, democracy hoóde yián halla. Democracy hoóde yián, kiyólla báiyain de, beci báiyain de democracy sór. Óit fare onora duniyar mazé mati abas dibolla saiba, duniyar muntu, midiyar muntu, otóba ze honó uggwá zubane oinno koumore. Añára democracy sai. Añáráre democracy diya foribó. Añárar decót democracy ana foribó. Báiyain, democracy onora añárar hókkor bútore aijjó no aiyé, zettukkún fán añára citizen no boni. Zettukkún fán añára táiyanda no boni. Zettukkún fán añára zomin yiánor hókdar no boni, ettukkún fán añáralla honó democracy nái. Añáralla military kanun óileyo, democracy óileyo, communism óileyo, wan óileyo, yián óileyo, honó kessú keda maine nái. Kiyólla, onottú yiánor hók nái duwa. One aijjó zomin yiánor hókdar no bono. One zomin yiánor kanun ziyán asé, zomin yiánor giya zedún niki de asé, system asé, system yián laittí. Tóile hísafe añáráttu ehón maga foredde ki? Añáráttu maga foredde añárar táiyanta, añára Rohingya, añára yián sai, ar añáráre ze zulum goijjé, hítararore de asé saza sai, añáráttu claim gorá foribó. Genocide ore añáráttu claim gorá foribó. Bormar hukumotor mazé zedúne de asé mani añáráre zulum goijjé, zedúne añárar maa boinaindóre zulum goijjé, hítarare añára saza dibolla añára sai. Hítarare añára, Hítarar uottú ziyán niki ze sáza tararore diya forer, hé sáza ín beggín tararore añára sai. Híba ki civilian government ók, híba ki military government ók. Kiyólla añáralla híyan beca beci zorurot. Aijja democracy, NLD democracy aníbo, añára democracy sai, añára NLD sai, en hoilé, añára Aung San Suu Kyi sai, en hoilé, toi keén ói zaibo mamala? Mamala ói zaibo de ki buli hoilé, 2015 dóra NLD ye Aung San Suu Kyi ye ki hoil? Zettót mazé tuáñrar Rohingya koumore rape goijjé en hoiyé. Añára Rohingya koumore military ye rape goijjé de en hoiyé, ar duniyar muntu Aung San Suu Kyi ye ki hoiyé? Rohingyar melafain hala, fedara, añárar military, añár military inottú beci izzot asé, añár military ttú beci eda asé, dam asé, añár military héndilla hala, héndilla fedara, inore zulum no goríbo. Hín endilla beizzuti gorí oro hotá ekkán kiyólla hoiyé de? Hone hoiyé de hín, Aung San Suu Kyi hoiyé de. Híbarore, híbaye ai bála gorér de añárare. Ze melafainore zulum goijjé, zulum goijjé, hon siyasotdare hotá hín hoibo, siyasotdar mane ki? Siyasotdar uggwá zendilla hóraf óibo, hotá hoití, koumor bálailla, zetaralla siyasot gorér, zomin yíanor bálailla hoibo, fisóttu sur goré de siyasotdar uggwáre, fisóttu mare de. Muúntu zena na ziyán hondilla cúndor, ibáye fisóttu yó marer, muúntu yó marer, hañsattu yó marer, kuçót zaiyóre marer, ICJ mare zai marer. Toi híba uggwá ki? Ek koum, ek koum, koum uggwá baade yó, beggín uggwá baade yó, ek sálattú neeli, híbare híya mari felaitó. Bormar mazé no mari diyó kiyólla, koum uggwá de átalla, bafor dinna hotá zeén hoó, héndilla de asé, policy ókkol military re de de átalla. Maincóre zulum hoilla gorí goríbo, maincóre maribó gom gorí, hon koumore ki gorá foribó, Rohingyare ki gorá foribó, híin ibá ítarare hoó de átalla, híbare hé dur moka faiyé de ibáye. Hátalla híbare héndilla gorí ainní de. Híbattú bana Borma hoilé óiye, Borma koum hoilé óiye. Te átalla murubbiyan babbáiyan. Añára Aung San Suu Kyi re support donor mazé honó waja nái. Añárattú NLD re support gorónor mazé honó waja nái. Añárattú military re support gorónor mazé honó waja nái. Añára saidde ki añárar hók, añárar right. Ar zenni ki, zinine zinine zulum goijjé, zine zine rape goijjé, zine zine de asé endilla policy ókkol banaiyé, zine zaiyóre Rohingyar koumore genocide ore deny goijjé, híte yó Rohingyar koumor osol hosurdar. Ze niki Rohingyar koumore genocide no goré buli hoi zai hoiyé, híba yó uggwá hosurdar. Híba yó uggwá zulumkur. Hátalla añárattú hár ciz ín beggúnottóro añárar demand, añárar ham mumika ki gorí za foredde buli hoilé, añárar ham mumika añárattú gorá foredde yían óiye de, añárattú no democracy maga forer, no añárattú NLD maga forer, no añárattú military maga forer. Añárattú maga foredde añárar hók, añárattú maga foredde añárar táiyanta, añárattú maga foredde zedúne niki yar age 1962 dóra cúru gorí oro, aijja 2021 foijjonto fán ar mumika fán zedúne añárar Rohingyar koumor oro hosuri goijjé, hítarare sáza dibolla. 2012 mare, 13 mare, 14 mare, 15 mare, 16 mare, 17 mare, 18 mare, zedúne hosuri goijjé hín beggúnore sáza dibolla añárattú maga foredde. Híyar age 1990 mare zine hosuri goijjé híninore sáza dibolla añára maga foredde. Zodi ki hínin mori giyói hoó de gele, mori giyói de yíanolla buli, dase hukumot híbattú, ze hukumot aiyé hukumot híbattú, dase sáza hín beggín fai baade, baki zetará niki gom manúic ókkol táke, hítarattú añárattú maf saá foredde. Ó Rohingya koum, tuáñrattú añára maf sair. Kiyólla buli hoilé yar agor hukumot zin accíl hínine, tuáñrare endilla goijjé, añára maf sair buli hoi maf saá foribó. Kiyólla maf saá foredde, ein duniyar mazé beca beci dec ókkolor mazé onora zodi zai sailé, tarikore aijjo foijjonto tarare zulum goijjíl de, maijjíl de, yar age keén goijjíl de, yíanolla buli tarattú dase maf saá foijjé de beca beci dec ókkol asé. Hín udda ek decóttu arek decóre. Tóile ya añára nizor decór bútore de átalla, añárattú héndilla aiyér de hukumot zodi ki bála tákile udda, híbattú udda Rohingya hukumottú maf saiyóre uça foribó. Yián beca beci zorurot. Kiyólla maf saá foredde, take héndilla gorí no fare fán. Tóile hísabe murubbiyan babbáiyain, video ibá lamba no goríyum. Incállah onora dase share gorí diba. Ek lombor mazé añárattú lagedde, añárar táiyanta, añárar citizenship, ar añárare zulum goijjé de hítarare sáza don. Añárattú democracy, dase kingdom, otóba communism, otóba decór system hondilla ówa foredde, system híyan añárattú zorurot no. Kiyólla ze honó dec onorá só, democracy ók goi, mone óile communism ók goi, mone óile zendilla system, mone óile North Korea ók goi. Héçe manúic zinda táker, héçe manúic soler, hé decór kanun mozin, hé decór system mozin maincóttu goi ki ói zagói, udbác ói zagói. Beggínolla hók borabor ówa fore, hók borabor aikóre ítarare endilla gorí sola fore. Beggínolla honó uggúa koumor zulum no fore, honó uggúa dormor de asé, giya forók no fore. Héndilla gorí de asé beggínoré cúndor gorí raká fore. Te héçe bútore de asé no raké de tálla. Tóile hísafe systemoré matiti, eninoré matiti, añárattú e lombor mare añárar hók edde, añárar zulum goijjé de, ítarare saza di baade. Toi baade añára hoi faijjum, añára democracy sair, añára folanare sair, añára ibare sair, añára utare no sair. Ehón uitiyó ek dhoilla, itiyó ek dhoilla añáralla. Zetukkún fán añárar hók añára no fai. Tóile hísafe añára ICJ zai, añára duniyar muúntu zai, añára mone hoilé UN e fusár louk, mone hoilé ze honó ekkán dece fusár louk, añáralla sualor juab taralla beggínolla ek dhoilla. Te arekkán báiyain, arekkán hotá hoiyúm, ekkán kúcir hotá. Yían óiye de goto, udún decólla ocántir hotá. Toi goto cúkkurbar din beca beci dec ókkol miliyóre de asé giyaré kissú hotá hoiyé Bormare. Tuáñra decóre de asé zibá election óiye, election íba mano. Toi election ore manibólla hoiyé, kiyólla hoiyé de, European dec ókkole, de asé entú dá, kiyólla hoiyé de, tará democracy re support goré de tálla. Ítara beca beci democracy re support gorí oro European countries ókkole beca beci tiañ foicá hóssa goijjé. Bar bar, bar bar tiañ diyé. Sanction maille ar dhakóttu modot goijjé. Héen goittí, goittí, goittí. Yá last ottu zettót mare military coup goríbar hotá hoór, European countries ókkol, United States ar entú agagurattu hoódde coup no goríbolla. Toi zettót mare coup gorí felaiyé, ítarattú ela sukor faní zorer. Aung San Suu Kyi'r fool ókkolottu sukor faní zorer. Decór Prime Minister, President, eniyottú dec bidec ókkolor mare sukor faní zorer. Kiyólla zorer de, kessú mehénot, kessú ham goijjé tará. Ar tará goijjé de inin mare tará acá kessú raikké, democracy mare wafos aníbolla Bormare. Ar tarár decór ziín niki ekkán tarár zuban asé, zubanoré Bormaye kodor no goré. Military ye, Bormar decór hukumote military ye de asé ítara beggínor zubanoré de hamoré de asé hotáre dam no de, tarár modotoré dam no de. Tóile ei hísafe yíanor mazé dahá zar de ítara sukor, taráttu guccá yó uçér, sukor faní yó zorer. Tóile ei hísafe incállah dahá zaibo, mumika ki óibo de yían, Bormar mazé bodhila mosola óit fare, kessú kessú zagar mazé demonstration gorér, icáre zahir gorér. Tóile ei hísafe incállah añára saiyúm, aró mumika ki ó de yían, añárar koumoré añára support goijjúm, añárar mosola yíanoré añára hámica tiyagara raikkúm, añára de asé Bormar politics or mazé Bormaye añáráre thanasíra goríbo de yían mazé añára honomikká thani no faribó añáráre, añárar monzil ekkán, añáráre uikká thanile añára uikká no zaiyúm, añáráre ikká thanile ikká añára no zaiyúm. Añáráttu hoikká za foré de yían añára hoi fari. Añáráttu ki maga foré de yían añára hoi fari. Añáráttu ki saá foré de yían añára hoi fari. Añáráre hone zulum goijjé de yían añára hoi fari. Añáráre ze zulum no goré buli hoór híte añáráre zulum gorédde, ze zulum goijjé te yó añáráre zulum gorédde. Híin añára hoi fari. Kukalla, kuçor mare zai misá hotá hoó de ítare yó kuçe saza de. Kuçor mare zai misá goba de ítare yó kuçe saza de. Tóile Aung San Suu Kyi goittí, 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 hoçé zai goijjé goi de, kuçor mazé hátarawa, thonor hátarawa, jajor muntu zaiyóre, de asé misá hotá, hátarawa jajor muntu zaiyóre, duniyar muntu zaiyóre, sóiyere, na sóiye banaibolla, íbatte aikké de. Héndilla uggwá insán, honódin Rohingyar koumor ói no fare, bolke híbaroré saza ói baade, ar uggwá insán duniyar mazé ai faribó de, Rohingyar koumolla. Incállah, de asé aró mumika hoi zaiyum. Beca beci cukuriya báiyain de, zedune like dor, zedune share goror, zedune comment diyo. Incállah, beca beci cukuriya de. Incállah, zodi ki hotá iín onoráttu fosón lagi de óite gile, onora meherbani gorí share gorí diyo agagura. Hotá iín hono faidalla hoidde no. Bas, Rohingyar koumolla sinta gorí de, aijja 2012 ttu dóra aijja foijjonto fán koumolla ham gorí de. Toi hísafe mosola iínoré de asé añárar murubbi aindóttu, añárar bái aindóttu, añárar maa boin aindóttu, zanon sa, mumika añáráttu ki gorá foredde, ar thaimor uore de asé hon mosolagan añáráttu de asé uzu diyan diya foredde. Ji incállah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.